Ulbod. Anya ni gusto ti sasawam din akto pa yon matulungan. Mabalin ka di. Sumardeng kan angak-ngak. Sana ka sumardeng nga ginggay ti saan mo matasardengan ti aramid mo. Pwisit kit ti kastoy. No mabalin la kumaajak sumangpatan. Isa ano dito't makaragsakam. Pwisit! Agnad ka nito ti babaem. Ala, agsubli kayo na yan na. Utiwanan pain. Pinanawan naklataan na dito takasarsaritak pailang. Imbes ko mapagsaritaan niti. Oh, utiwanan pain. Daddy, mabalin ka di akasarita kayo. Iho, nasaya tasaan ka pa ya simrek. Gaputa kayat kayo akasarita. Gamin, nangag ko man ang tipanagsubangyo kan mami idirapi eh. Kasta kayo kadilatan na kanayon. Awan pa'y panagin na si Begyo adi kay agsubang, nga agbinog kaw. Jay inam ti pangibagami ti kasta. Iso ti kanayon ang mga apakanyak. Tunggal sumangputak, kastalatan ti aramid na. Gaputa da ka numading aramid yo. Atap na laang dayjay. Saan apod ti atap na kanyak? No saan, anya nga ro tiga po na amarabrabyan kayo asumangpet. Asikaswag ti negosyo tayo. Nang runa iti panagsupply tayo. Amuyo mat nga ado tinaskan a supplyan ti produkto tayo. Taado nga ro ti suki tayo. Kan mapanak iti branch tayo iti sa bali a syudad. Daddy, pagsaritaan nyo kumaana saya at daytoy ken mami. Agpada kayo anataanganen. Kaya tiyo asaman, iti onos tinakurang basit at 30 years a panagdinayo. Di kay pailang nakapaginnadal iti ugali. Anya, Ibagayo nga minang tipod no. Aklunin yun kan maming adda babae yo. Adda ka ni kagpeso, Daddy. uray ka disika. Kat atapom nga da sa bali a babae iti biyag ko. No awan, apay nga ron akanayon kayo amaladaw asumangpet. Nga iso ti pangapapaan ni mami kada kayo. Taatapin na nga adda sa bali nga aramidin nyo. Nga adda sa bali a babae iti biyagyo. Sa anak akasta kadakas. No saan apod no ti atap na apay nga rod. Ibagayo ko man. No sa dino ti paggapgapan nyo na kasta amarabyan kayo. Kasano nga agpalawagag. Kat unget adagos. Ngak-ngak adagos ti pasabat na kanya. Ngayon pagsaritaan nyo anasaya at daytoy, Daddy. Tano kastalatan ti aramid yo. Ang mga nudumteng to ti panawen. Ang maawanan kayo iti anak. Louie! Oh, nakawag ka mat, apay. Kaya ka lang nakasarita, no? Kailan? No saan ka may istorbo? Saan mat? Kaliplipas ko. Kaliplipas ko ti report ko inton bigat. Kasta ka di? Kumusta mat ni mamam? Kasi ti sigod. Saan kami pa yung sarsarita? Venus, saan mo kumaakagawaran ni mamam? Nas ka na maawatan ta ida. Amok ka, yalika ka nakalaan. Di na kaya't amay sagmag ka. Apay, ada ka di plano nga madayo? Adaywan na ka di, takastamot dun, di bagpagam? Kanano nga matan ni mama? Saan nga iti dayta? Angem, adda kalintiganda. Anya? Well, gayam, pinasaritak ita ni Daddy. Kasta ka di. Pinagpudnok. Nupod na ti atap ni mami kan kuha ng adda paglukwal-kuan na babae. Ngam, impat na namat nga awan babae na. Kasta? Lukas di dalaan. Ang mga napumanaw ako ni Jepalay. Ha? Parang na maamiris na tibidot da. Apay mo ta nakastoy. Ada problema ka ni mama. Ngam nakarkaro ti problema ni Louie kadagiti naganak kan kuana. Apay dagito yung mapaspasamak. Kakayat na ka di asawan? Akin na dayo kami ka di ka ni Louie?
Kumusta kayong kan Louie? Awan parikot kada kami. Ngam dagiti naganak kada kami ti ayan ti parikot. Anya day kayat masaman? Ada parikot ko kani mamang. Na stricto la unay. Day tan Idinto ta ni Louie. Parikot namat dagiti naganak kan kuana. Apay mat? Kanayon na kanong aga pa. Sus apo. Kasano nga day ta? Naurlos tong nga ta ti panagdanayo no kasjay. Dagiti pa kay kamangan? Saan ko nga mo? Taitibiyang ko. Saan akayat ni mama ang makirelasyon na kani Louie? Kasta timbaga ni Daddy, Mami. Iti panagawat ko iti sa una. Awan sa bali aka relasyon na, wano babae iti biyag na. Anya, tanamati ka matadagos, itinalay nga, ma'am. Amoy, Mami, ado ti imbaga ni Daddy. Katkas panangawat ko kadagat imbaga na, wano iti panagsasauna. Awan mading ar-aramidin na. Nangruna iti atap yung adda sa bali a babae iti biyag na. Tikit di kunam. Sika ang tinalo ko ina. Ngamsyak, jak to pulos mabati kan ko ana. Mami, Apay, kung nangaklao na yan na di pulos makaawat kan makarikna, bimato ay ati pusok, tiriknak. Sa anak nga estatwa. Kan siguro, imbaga na pa'y, adi mo ibagbaga kanyak tinagsalitaan nyo. pangaasiyo. Pagsaritaan niyo kumaan saya at daytoy. Aging kay ti dinaklo ng ti atap ko. Sa anak amamiga. Tanupod no kadag iti bagbaga na anegosyo ti asikaswan na. Apay, di naman lay baga kanyak no sa dino, a lugar ti papapanan na. Ha, di na pala baga asaanan ang naragsak iti danak. Gad-adan na sa pula na sa bali. Ha, di na say-saya at pay, tapno amok ti aramidak. Ti ko na igawid ko, mapani ti kayat na apapanan. Mapani ti ayan ti ragsak na. Apay nga ron akasta kayo. Urayan niyo kadipay ang mapukawan kayo iti anak. Sakbay ang makaamiris kayo kan Daddy. Louie, Kasta kaditi kaya tiyo ang mapasamak, Mami. iho. Saan ako makastoy no? Saan nagapoy ti aramit ti amam? Ikanyo kumamat iti gundaway na agpalawag kada kayo. Pagsaritaan niyo ang nasaya at daytoy. Ang kadi ano nagsango kayon, agsubang kayo adagosen. Ungong tanak matan nga inam. Panagkunak, Mami. Maornos daytoy na agsarita kayo ang nasayaat. Gano kasta apasik abinnog kaw, uray inton kaano man, saan kayo ang makapagkinaawatan. Kas itinakunak. Saan nyo kuman nga orayan adumteng ti aldaw, ang mapukawak iti daytoy abalay. Sakbay ang makaamiris kayo. Sige. Mapanakon. Napanan ti anak ko. Sana mapali na mapukaw ko ti anak ko. Saan ko ang aklon? Basol amin ni Fernando na dito yung mapasamak. Nadagsan timbaga ni Louie. Kasano ko makapag kinaawatan kami ikat? Sana bali. Barang na matuloy nga kita kami ititangda na kamang surot kamang paliw iti asawak. Kat oras sa mapanag nakakapunok ti atap ko. Nasa isayat lang agsina kami. Ala, mapankan. Sumragkan iti pagadalan nyo. Di yung ibaga bantayan dak, mama. Anyaman ti aramidak. Saan nak amalapdan? Uray mga laakpay iti mangbantay kan ka. Anya? Di nak mapabasol. Tangay lino ko nak. Ala, sumragkan. Talaga ka di nga awanan ti panagtalik yung kanyak. Kariak, mama. Nasaya at natungpalan nak. Ngam sorry. Kas nakunak. Nakuranganan ti panagtalag ko kan ka. Kat itangay pakitam kanyak. Apod no ti ibagbagam. Sakbay ang mapukaw amamin pinsan ti panagtalag ko kan ka. Ma'am, Wan gayam. Inton malam. Orayan nak tasukunan ka. anya? Kas itinakunak.
Saan kun akayat akon di tulod pailaeng ken kadayjay alalaki. Mama, Saan kan nagreklamo? Tauray anya pa'y ti aramitam. Hala, sumrag kan. kasano ang may pasnip ko ti agadan no kastoy. Oh, Venus. Ada ka matlagayan ditoy. Itay pa'y lasap-sapulan ka ah. Nagkapuak pa ijay library kan ijay computer room. Vina, May, apa yan friend? Adda parikot mo? Nagriri kayo kini Louie? Anya ka din ti mapaspasamak iti biyag mo friend. Kanayon anak kaun-unan iti pampanunutan. ni mama. Manipod na amuan na ti relasyon mi kini Louie. Pulos asaan ang nagtalag kanyak. Ha? Kasta ka di? Kat? Kaya't nang ginadayo kami. Di pa'y makaumay di balay ni Louie. Anyan? Tidakas na. Itulod kan sukod anak ni mama. Ha? One friend. Kaya riga kung ti kindergarten. Diya sa awanan ganas ko nga agadan ka nagbiag. Daytan ah. Ay, kasano nga rodan ita? Nagsalita kayo kan Louie? Rabi ngam na ita. Saan pa Ay, dakkel parikot data friend. Mga no data pa yan tipuon ti pagsinaan nyo adwa. Ay, jak ipalubos. Nasaysayat langan na mapukawak ang maming pinsan. Anya? Sika. No sika ti aday ti biyang ko. Ada ka di pa'y ganas mong agbyag. No kastoy ti taray ti biyang mo. Ngam friend, nadagsan abasol data. Saan ko nga mo, Vina? No saan ko nakabalan? Nadagsan man na baso. Ramit. Magpakamatayak. Anya, siguro naragsakton ni mama. Taawanan ti mang kontra iti kayat na. Diyos ko, friend, lawlawag ang kumati panunot mo. Pang-asim, saan ka kumangag panunot iti kasta? Itay piadong binggag data akan tayo ti tablet ko. Jack maawatan tiritnak. Tunggal manggag ko data akan ta. Saan ko nga muna niya talaga ti kay papanan na iti biyak ko. Iti relasyon mi kan Venus. Anya nga tati pagbanagan da iti relasyon. Di danagak. Ang mga nupulos adikam to nagkita. Iho? Awan ka din ti klase. Nalpasen, Dad. Nakita ti panagsari tayo kan mami. Kumusta mat ti panagsari tayo? Daddy, naskan ama-ama nyo dahito eh. Ket saan kumada ito ti panggapan nyo manan ang mga pakinkwana. Anya dayta? Imbaga namanan nga da babae. Awanan pa nagtalak ni mami kada kayo, Dad. Kinapudno na iho. Saan kumat ang mababalaw ni mami? Jak mapabasol. Nukasta ti atap na kanyak. Tapod numat nga dabasol ko. Anya. Pudno ti atap na nga da sa bali a babae iti biyagyo. Kasta ka di ti kaya tsuasawen. Panagkunag. Panawunan tapno ibagakan ko na ti pudno. Nasaya at narod no kasta. Katanyaman day tabasol yo. Agkid daw kayo kumaiti pamakawang kenkwana. Talaga kasta ti aramidak, iho. Kinapudno na. Nabayagan akayat ko akasarita. Ngam apaan nakmut ngamin adagos. Di nakikan iti gundaway kong agsarita. Kan agpalawag. Sige, Daddy. No dahito iti paglawagan kan pangrugyan iti ornos tayo. Aramidin nyo kuma. Wan, iho. Kinapudno na.
Jakmat kayat amarakrak ti pamilya tayo. Jak lang amin malaptan ti bagik. Anang aramid iti daytoy. Nagbalinak analopoy. Daddy, Sige, iho. Kasaritak ni mami. Aramidak ti amin. Tapno maurnos daytoy aparikot mi. Itay pala dito kantin ah. Awan dakta ni Louie, friend. When nga rod, ultimo text. Awan mauray ko. Ang mga no nasaktan mo't iti inaramid ni mamam kan kuana. Akas lang nangabog iti aso. Diyak mo, Vina. Yung kuna namot ang maawatan na ni Mama. Wen, maawatan na. Iso nga, adaywan na kan. Anya? Ang mga no kasta ti kunana, tatungpalan na ni mamam. Aliklikan na kan. Diyak pa dyan nga ramidan na ti kasta, Vina. Namin, amo kay ayatan nakunay ni Louie. Akasanon no, kasta ti mapasama. Diyak mo, saan ko nga muna niya ti pagbanagan ti biyag ko na mapukaw ko ni Louie? No kasta ti pagbanagan ti amin. Aramidak ti imbagakan ka. Nasaysaya at langan na matayak. Anya? Aramidak ti imbagak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. agyang manak na makapagsalita da mami kan daddy. Kat marunong sumatlangan ti amin itinagbaatan da. Anam, jak pulos namnamaen, apod no ti atap ni mami. Nga da babae, wenno sa bali a babae ti biyak ni daddy. Ape anang arabin na ti kasyay. Ni Venus. Jak pinawagan. Uray no text la ko ma. Ang padasik a jak textan. Riknaak man, no kabaalak ti maya dayo kan kuana, wenno saan. Ne, tanda ko no awag kanyak ket. Ni Vina. Itaman pa yung umawag kanyak kinasingad agayam ni Venus. Tada ka ni Dax sa napasamak. Hello, Vina? Nakaawag ka man? Louie, anya ka diti mapaspasamak ka? Saan nakaanak kita ni Venus iti nagmalang? Katawakan pa'y text mo na awag mo. Vina, Adda pare ko ti gayam mo. Sa dadagampay. Ay, kayat mo ka din amatay ti ayan-ayat mo? anya? Nasa una kanyak, parikot na ni mama na. Kalpasan na. Mapukaw na kapay. Imbaga na agpakamatay laangan. Saan? Sorry ha. Sige, tawagak. Please, awagan ko ma. Bye. Bye. Saan? Saan ko akayat ang mapukaw ni Venus itibiyag ko? Numapukaw? Nasaysaya at mati na matayag. Agsarsalitan na mami kan daddy. Timudak ti saritaan da. Malamdaman itong awagak ni Venus. Sana balit na nagsarita kami kan Vina. Ni kan nakitigundaway ang makisarita iti nasayat kan kasulidad. Oh, anya ti bagam. No paglibakam tumatlaang ti amin, nasaysaya at laangan adinak kasarsarita. No tintumot laang kinaulbod mo ti akato. Amog. Nasakit tinakam mo kanyak. Sige. Aklo na kon nga dabasol ko kan ka. Kunak tumot, saan ka nagpitot nga tapapain. Mabalin ka di. Pagsawan nakpay ko ma. Ulitag. Awan babae. Kinunakmat ang nasaysaya at painudinak kasarsarita no pasig a kinaulbod ti bagam. Mabalin ka di. Pagsawan nakpay. Agsasaukan! Bayan nak nga agpalawag kan mangipod no iti amin. Anya pa lang amin tira ramidam. Anya pa lang dahi magbagam. Ibagamo na niya rita. Paglibakam to pa lang amin ti atap ko.
Dengganak wano saan. Dumdum nga gakon! Kaya't mo kadi ang maornos daytoy wano saan. Gapo man lang iti anak ta. Nagagasaw. Apay, kaya't mo ang mapukaw ti kakaiso ng anak ta, sulitad. At danim baga na kanyak, ano saan ta ang maornos daytoy kat mapukaw ta. Basol mo! Agsaw ka karudan. Anyat ibagam. Nagadupay la palabras mo. Anyat ipod na makunam, no di mo matlaak no na napudno ti atap ko nga na babaeng. Saan ka lang nga sasaw. Agam, ibagam ka di ita, anapututa mo di babae. Saan? Ulitag, awan babae. Anya nga rod da ita! Huh! No ada basol mo, anya nga rod, apay at di mo pala diretso. Pakawan na kuma. Dakkelan ti utang ko iti lending. Anya? Lending? Nakautang ka iti lending? Wan, katjak mabaybayadan, kan marigatan ako namang bayad. Nangipanam, intan mo iti babaeng? Kung nakmut nga awan babae, Anya nga rod nangipanam? pakawanan na kuma. Nung nagbalinak, collateral ko ti doa parcela agarden tayo. Aniya? Iswa, kapilitan aginuyod da dagitoy. Aging gay ti jak makabayad. Nangipanam nga rod! Intan mo iti babaeng? Dahil diya kwarta? Ayok ka! Abay na aramid mo nita! Una yun na panang lugom kanyak! Amumat no kasano tirigrigat ta! Nagsakripisyo ta nagipuntar ka dagita! Ita! Inyutang mo ka palang iti babaeng! Ayok ka! Kung nakmat nga awan babae, Nangipanam nga rod! Nagadua sa o! naabak iti kasino! Kasta! Ibagamon! Manong nga oras sa nagsasao! Pagpungpung to tindaklaan. Agkuri ka man. Impaabak mo iti kasino kunam? Insugal mo? Awan manak naka mo, Ronaldo! Apay! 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 Hayop ka! Nagdakas ka nga asawa! Pakawanan na kuma. Gamnay gumo na kiti sugal. Nagdakas ang tiaramid mo! Kasunong pa ita! Dahil talabukod mo at magragsakan tipin ng panunot mo! Dahil talabagbagin tipin ng panunot mo! Kasunong pa ita! Ulitag, pakawanan na kuma. Kagurgura ka! Pumanaw kan sakbay nga data ka sa maramid ko! Pumanaw kan! Mga asim, pakawanan na kuma sulitan. Pumanaw kan! Panawan na kunak! Pumanaw kan! Iho, Dahil tati ko nayo abasol yun, Daddy. iso jak mapabasol no kaguran ak unay ni mami. Apeng namin anaaramid yun ti kasjay. Na ipaabak yu amin asan ikwa tayo. Napadasak namin tinangabak iti kasino, iho. Idekwan, nagsubli-subli ak. Aging ga iti naigumunak. Kat nakautang akpain iti dakkel. Kat inaramat ko ti titulo dagiti daga tayo. Ako lateral. Daddy, Pakawanan na kumamat, iho. Amo ka maapektaran ti panagadal mo. Ang saan ka ngagdanag? Mga rami dak iti pamuspusan. Tapno maituloy mo matlang ti panagadal mo. anyape ko maapanguspusan. Apeng namin adi kayo man lang nagpanunot sakpe nga inaramid yu dayta. Tilang buko jo arik na ti pinanunot yu. Apeng namin nakasta kayo, Daddy. Apay! Ulit ag. Pakawanan na kumaanak ko. Saan kun nga amuno anyape ti maibagak. Iso ajak mapabasol ni Mami. Nukas talat tan tigura na. Ken sakit tinakam na itakada kayo. Iho, Nukas ta. Sumarda nga klanan nga agadal. Awanan ganas ko nga agadal. Louie. Kat makaamumot tan no anya ti pagbanhagan ti biyag ko. Venus, naawagan na ka ni Louie Iderabi. Saan? Siguro, panggap na ko naliklikan. Ay, naglokon. Kuna nang awagan na ka idinalpas kami ang nagsarita.
Saan ko nga mo? Awagan ta? Kayat mo? Ay, awan lud ko. Saan pa yung nagsusurot ti panunot ko? Kanuliklikan ako ni Louie. Goodbye langan ka na kayo. Ano niya? Ada free call ko. Ah, saanan? Doon napatigak pa ikan ko na, awagan na. Alakit din. Ada free call ko. Awagak. Sikat yung makisao ah. Oh, aday ta. Urayo man katagsarita kayo. Hello, Vina? Ni Venus da ito eh. Nakiawgak lang kan ko na. Apay, nang lipat kan tapulos ali na kinawagan. Pura in text na klang kumha. Sorry, ngam. Adangamin palikot ko. Apay, adi ka simrak. Nagmalam ka sinapsapol ka dito universidad. Alausan ti dandanag ko. Agkita tayo dyan kantin. Urayan da kan Vina, okay? Ada ibagak. Sige, urayan da ka. Bye. Oh, aday ta. Urayo mo katagsarita kayo. Agyaman Vina. Umada ka no parikot na. Anya nga ta dayjay? Amang ano kimaro ti apa dagiti naganak kan kwa na. Ay, kita man lang tibiyag. Kunam abak ng dan. Addan kadakwa da amin akasapulan ti tao ngam nariribok matlatagayam ti biyagda. Agim imon sa kano ni mami na. Anya? Adda babae ti daddy ni Louie? Saan ka no matngaklunan ti daddy na? Sus! Dayta ti may sa agapuna. No apay nga adu ti agasawa nga agsisina. Papapanahon nak ni Soledad. Ngam sa anak ka pumanaw. Makaamod itan. Kagurat ak nga ginan. Oray ni Louie. Do apay kit di ajak man la nakapagpanunutan nga agpaiso. Agbabawi akman itinagdakkel abidot ko. Awanen maramidak. Napasamakan. Saan laang asa ni Kwak tinapukaw? Uray ka ti pamilya. Kat mapukaw ko ita. Anya ka di ita ti aramidak. Kasanon no mapukaw ko dagiti agina. Apay asaan ka akin man. Amom akagurgura kan. Uli tagpakawan kan ka Soledad. Wan sirsirbim. Pulos adi mo impatag dagiti nagrigrikatan ta. Gapulang iti bukod mo apakaratsakan. Aklunag. Nagbalinag ang maraging bubukod. Ngamgapo iti ayat ko iti. Ama kasupot. Iso na equalateral ko dagiti sa nikwatan. Awanan! Nadadalin na namin pinsan ti biyak tayo. Kat amom ka di nasakit unay tinakam ti anak mo. Soledad. Kasanunoy tuloy na ti pumanaw kat maisagmak iti papanan na. Anya. Sikat ti babasulik. Kat ad-adan asaan ka amapakawan. Kasaritak ni Louie. Nasayat lang no danggan nakapay. Soledad. Talaga ka di adinak mapakawan. Kan ikan iti sa bali agun daway. Saan ko amay pa ka? Tano ita? Kung may kayag ti korakan ka. Korakan sakit tinakam ti agar-ari kanyak. Kapo iti naramid mo pa ng loko. Apa dito'y partiti mayan talo, Bi? Ang mga namaidanon ka ni Mama. Kaya't kakasarita na sayangat. Sige. Anya kami tinapasamak, ta saan ka asimrat?
Sumarda nga kung agadal, Venus. Apay nga mi, nanyat na pasamak. Takasamad ng tibang bagam. Nagpudno ni Daddy. Kaya't makasawan. Ada sa bali a babae itibiyang ni dati. Awan babae na. Ngam na ibustisan ni Kwame. Tana ipaabak na iti kasino. Anya? Insugal ni daddy ti. Sko, Iso akas taon niya sakit tinakam ni Mami. Ket gapo iti dayta. Awanin ganas ko nga agadal. anya? Agsarda nga kon. Ket jak kayat ani Mami ti marigatan ang mangisakan iti panagadal ko, Venus. Kunak mo saan ka nagsubli? Saan ko man? Agawid ako man. Ngam mga nasukunan nak nagpaiso ni mama. Kat mauwa na ka masukon na, ungkan nak tumanan. Nagrigat mo ti sa saadang friend. Ay, huwag nga rod. Kat dandan ni saan ako na makaanos. Saan friend? Agpanunot ka kuma. Magayam. Kumusta ti pa nagsarita yo kini Louie? Nadagsin man ang tiparikot na. Ha? Apay. Anya ka do tinapasamak ta saan nga imo awag wenno simnag iti kalman. Agsarden ka nun nga agadan. Anya? Wen. Ngamin, naibos ka nun ti sa nikwada. Naipaabak amin ni daddy na. Naipaaba? Wen. Naigumon ka no iti kasino ni daddy na. Ano ti kaya ta sa unday to, Louie? Sorry, Mami. Ngam pumanaw akon. Anya? Kasano ti patagadal mo? Sa dino ti papanam. Agsapula kiti panggadak. Anya? Nas ka na sursuruwag ti tumakder babae ni ti bukod ko asaka. Sorry, Louie. Saan ta kapag nanakan? Saan? Saan ka pumanaw? Ladingitek. Awan makaigawid kanyak. Kasano akpay ano pumanaw ka? Among mati mapaspasama ka na kami itinidanim. Day tapay ti maysa. Saan kayong matla nga makapagkim na awatan? Gabi May ko. stress sa klauna yan, Mama. Awan talinaay ti panunot ko. Kuma. Ang kinaawatan kayon. Basol amin ni dadim na kitoy. Saan kayo kumanag pinabasol? Aging ti saan kayong agkinaawatan? Awan ornos dahi ti abalay. Ken saan daktumet ten amauray nga agsubli. Andiyak. Kita mo, Fernando, saan ko na naigawin ni Louie? Di manawan. Anya, napanan na ka no? Nagtalaw nga rutan. Kat no adada ka sa mapasamak kan kwa na. Awan sa balya pa ba sulit no saan asika? Anya, Kas iti na ibagakan kan. No maisagmak ti anak ta. Tumpalpiak ang kagura ka. Anya. Anya ba ay iti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.